Schwarzenegger filmis Terminator 2 viimne kohtupäev. Film on tõlgitud Tartu videos, tõlkija Endel Valdas. DVD-d pole me kuigi kaua kasutanud, ikkagi 80-ndatel, 90-ndatel vaadati videofilme ja olid videomakid ja mina mäletan kahte tüüpi videofilme, mida vaadatud sai. Üks oli selline nohuse häälega Warner Brothers Predstavljajat ja teised olid need ägedad, need eesti keelde tõlgitud filmid ja mul on tõesti suur hea meel istuda praegu ühes lauas kahe mehega, kes Tartu videos tõlkeid tegid. Tere tulemast Elmar eetrisse, Endel Valdas ja Lauri Rõuk. Tervist. Tere. Raadiotöö on ikka üks väga hea töö. Ma olen teie tõlkeid lapsest saati fännanud tõepoolest ja raadiotöös annab alati organiseerida igasuguseid jutuajamisi, kohtumisi ja ma olen alati mõelnud, kes te olite, kuidas te kokku saite, kuidas te tõlkima üldse seal hakkasite Tartu videos? Mis seal ikka erilist, olime asunud Tartu Ülikooli inglise keelt õppima ja kusagil esimese kursuse lõpupoole vaatasime, et võiks nagu taskuraha teenida ja tolla ajal oli seal põhitegija nagu Tartu videos oli Hannes Vilemson, kes tegi häid asju, aga noh, ilmselt üks inimesel on ju mingi piiring ja kui ma väga ei eksi, siis Tartu video isegi vist otsis tõlkijaid. Sai sinna mintuda, mõeldud, et noh, et filmi mul meeldib vaadata ja keeles saan nagu aru ja tegin proovitöö ja sain sisse. Pärast rebisin Lauri Kagavasa, kes on kursavend. Et te olete inglise fillid siis puhtalt, jah? Paistab nii, jah. Ja tegelikult see, kui küsimus oli, et kuidas me kokku saime, siis noorast me saime kokku, mis ta oli, 84. aastal sisseastumiskatsetel. Ja siis hiljem käisime sõjaväes ja tulime tagasi ja astusime jälle samal ajal sisse ja saime kursavendadeks. Palju neid tõlkeid Tartu videos koos oli, sest mulje on küll jäänud selline, et neid filme, mida ära tõlgiti, on sadu, noh, tuhandeid kindlasti. Sükka mulje on jäänud, et neid on nii palju tõlgitud. Kui suur see punt oli, kes sellega tegeles? Tegelikult me olimegi kolmekesi, mina Endel ja Vilemson. Aeg ajal prooviti teisi, aga mul on tunne, et keegi neist midagi nagu rohkem ei teinud, paar filmi ainult võib-olla. Kolmekesi. I need your clothes. Ma vajan su riideid, su saapaid ja su mootorratas. Sa unustasid öelda, palun. Mis moodi see töö tegemine toona käis? Kuidas ta näiteks filmid omavahel ära jagasite? Kes mis filme tõlgib, kes mis žanrites filme, kes mis näitlejate filme? Ma mäletan, sina Lauri olete teinud väga palju Michael J. Foxi asju näiteks tagasi tulevikku ja seal omad killud. Ega me tähendab neid väga ei jaganud, kes siis see mees. Ma arvan, et Tiit Kambek, kes seda asja nagu juhtis, et tema tegi mingid valikud enne ära, et hoidis midagi kellegi jaoks spetsiaalselt ja nii edasi. Näiteks Vilemson eelistas väärt filme. Mis filmid, mis näitlejad sulle Endel kõige rohkem meelsid? Ma ei saa küll kedagi välja tuua. Mul lihtsalt juhtus nii, et kui läks märulite peale, siis Schwarzeneggeri asjad jäid minu kätte, mille üle mul ei ole sugugi halb meel ja Van Damme ja niisugused asjad, sest märuli film on võrreldamatult lihtsam ettevalmistusega võimalik tõlkida. Kuidas see protsess siis välja kokkuvõttes nägi, kui palju läks aega näiteks ühe filmi tõlkimise peale? See nüüd oleneb otseselt filmi keerukusest. Mina olen tegelikult niivõrd korralik inimene, et mina võtsin omale vihiku, niisugused venaaegsed tavalised kaustikud. Võtsin vihiku ja hakkasin filmi vaatama ja märkmeid tegema. Ja kui ma siis jõudsin järeldusele, et ma ei suuda üks ole produtseerida seda tõlget, siis sama aegselt, noh, täpselt sama sujuvalt nagu peaks, siis ma isegi kirjutsin terved laused üles. On juhtunud nõnda, et mul on tulnud pool vihikut täis ühe filmi jaoks. Mis on tegelikult normaalne, kui arvestada, et ühe tavalise filmi subtiitreid näiteks on mingi 50 lehekülge. Ainult, et noh, kui sa tiheda käekirjaga kirjutad, siis pool vihikut on päris palju. Ja noh, siis saab seda pärast maha lugeda. Aga oli film ja kindlasti on ka tänapäeval, mida võtad, paned mängima, esmakordselt vaatad ja lihtsalt telgid. Sa Endel mainisid ka enne, kui me seda intervjuud kokku leppisime, et Lauri oli selline proffvend, et tema võttis need soomekeelsed subtiitrid ja puras sealt üks ühele maha kohe. Jah, paar filmi läks tõepoolest niimoodi, et tähendab, tulid värskelt need filmid Soomest ja mõni sai vaadatud kohe ettevõetud, tõlgitud otse. Ma ei mäleta konkreetselt ühtegi näidata, ma kujutan ette näiteks Smokey and the Bandit, et see võis küll olla niimoodi. No, kas seal tõesti oli kuus lause kogu filmi peale teksti või mitte? No. Mul on elavalt meeles see, et kui oli tegu mingisuguse erootika filmiga, mida Lauri tõlkis,
siis ta luges samal ajal raamatut ja siis kui kuulis mingit ähkimist, siis lisas oma kommentaari. Meenutel veel mingid naljakaid seiku, no tõlkimisel võib ju tulla seal, ütleme, soome keelestki juba, kui seal alt loed, tähendused võivad ja sarnasused võivad olla täiesti olemas sõnadel, aga tähendus hoopis teine jällegi. Põhiline oli see, et kuidagi moodi tõmmata ots otsaga kokku niimoodi, et asjale jääb mingisugune mõte, mis siis, et originaalis võis midagi muud olla. Mõnikord ma arvan, et mõnele filmile tuli natuke sisu sellega juurde. Meenub sulle midagi endale? Mulle meeldub see Daddy lugu. Oh, see oli Schwarzeneggeri komando lõpusseenides. Enne seda viimast lahingut jookseb siis Schwarzeneggeri tütar ja kuskil torude vahel ringi ja hüüab Daddy Daddy, ehk siis isa isa. Ja siis paha tegelane vastab talle, et ei ole isa, et hoopis onu on, aga kuna see tädi kõlas nii kangesti Eesti tädi moodi, siis ma ütlesingi, et ei ole tädi, onu on. How can I help you, Officer Lewis? Kuidas saame teid ajata, Constable Lewis? That's not really what I meant. Ma ei pidanud just seda silmas. Don't you have a name? Kas sul nime ei olegi? Murphy. Murphy. It's you. Sa oled sina.